Con una barbacoa algo atípica, celebran lo que para ellos es un gran día. En Texas, llevar mascarilla ha dejado de ser obligatorio. Y los miembros de este club de motoristas queman lo que consideran un símbolo de opresión. It is an extremely happy day for us. We are elated out here. We put this event together and invited the community to come out, and it's been a great turnout. We are all celebrating, our freedom. That's really what this is about. En la Universidad de Texas, en Austin, la vacunación está en marcha. Pero con la propagación de nuevas variantes, muchos consideran que es demasiado pronto para dejar el tapabocas. Estamos lejos de la inmunidad de rebaño. Voy a seguir usando tapabocas. La pandemia no ha terminado. Esto podría llevar a un nuevo pico de infecciones. Creo que no ha sido una decisión muy inteligente la que ha tomado Abbott. Marzo y abril van a ser cruciales para controlar la pandemia. El uso de la mascarilla en Texas podría llegar a los tribunales. The city of Austin has issued its own mask mandate, and that has led to a new dispute. The state of Texas threatened to sue the city if the mayor doesn't drop his mask mandate. The question of wearing a mask continues to be a highly divisive topic here in Texas and across the United States. El propietario de este bar, Taylor Seabert, ha reabierto su cervecería y exige a sus clientes que lleven tapabocas. Asegura que el Estado les ha dejado a él y a la hostelería solos ante la pandemia. La ley que obligaba a usar mascarilla nos dio un poco de poder para hacer cumplir las normas, pero ahora recae en nosotros la responsabilidad de proteger a nuestros empleados y al público, sin contar para ello con el apoyo del Estado de Texas. Una preocupación que no comparten los miembros del club de motoristas, que se alegran de pisotear al fin sus mascarillas.